Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Республикон клиникон рынчындонӕн рахай кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ туаггуыр ласӕн цистернӕ балхӕнынӕн. Дзӕуджыхъӕуы уыд республикӕйы хицауады ӕмбырд. Чи зоны, уыцы курдиат ис арф ӕмбӕхст мидӕгӕй ӕмӕ мах хӕстӕ у уыцы курдиат райхалын, раргом кӕнын. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет сӕрмагонд ахуырты фӕлгӕты бацӕттӕ кӕндзӕн ирон театрӕн актерты. Фӕсивӕды ног гӕнӕнты тыххӕй радзурдзыстӕм. Ӕрдзон газы кусӕнгарзӕй раст куы нӕ пайда кӕнай, уӕд йӕ бон у расайын уӕззау фӕстиуджытӕм. Специалисттӕ рацыдысты радон рейды. Федтой, ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Цӕгат Ирыстоны уӕлӕмхасӕн санитарон домӕнтӕ фӕкарздӕр кодтой эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕ аразӕн уыдзӕн 100 адӕймагӕй фылдӕр куыд нӕ уа, афтӕмӕй. Уыимӕ ма хъуамӕ хӕстгонд цӕуой ӕппӕт санитарон ӕмӕ эпидемиологон домӕнтӕ дӕр. Ӕмбӕлгӕ уынаффӕ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ма фембӕлд Уӕрӕсейы хъалонты федералон службӕйы цӕгатирыстойнаг управленийы разамонӕг Таймазты Тимуримӕ. Кусӕг фембӕлды дзырдтой ведомствотӕн сӕ афӕдзы ӕрдӕджы куысты хатдзӕгтыл. Службӕйы разамонӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы азы авд мӕйы хъалонты ӕфтиӕгтӕ рӕзынц. Ӕфты сыл куыд бюджеты, афтӕ муниципалон скондты дӕр. Таймазты Тимур ма куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй республикӕйы финансты министрадмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты хъӕппӕристӕ, цӕмӕй республикӕйы 2025 азы бюджеты ӕфтиӕгтӕ нымад ӕрцӕуой. Абонӕй фӕстӕмӕ маршрутон такситы санитарон уавӕрмӕ здӕхт цӕудзӕн уӕлдай ӕргом. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Сергей Меняйло бӕлццӕттӕ ласӕг компаниты разамонджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Маршрутон такситы адӕм фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕм кӕсынц куыдфӕндыйы цӕстӕй. Маскӕтӕ дарыны фӕткӕмӕ дезинфекци кӕнын хъӕуы алы рейсы фӕстӕ дӕр. Хатгай вӕййы афтӕ ӕмӕ хӕдтулгӕ адӕмӕй байдзаг кӕнынц, цас ӕмбӕлы, уымӕй фылдӕр. Фарста аиуварс кӕнынӕн Сергей Меняйло бахаста хӕдтулгӕты цыд сарӕхдӕр кӕныны фӕндон. Республикон клиникон рынчындонӕн рахай кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ туаггуыр ласӕн цистернӕ балхӕнынӕн. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Уымӕй уӕлдай ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй 2009 азы мартъийӕ 2025 азы августы онг сырх зонӕйы чи куыста, уыдонӕн ратдзысты гранттӕ ӕмӕ субсидитӕ уӕлдӕр ахуырад райсынӕн. Фӕнысан кодтой социалон фиддонты фарста дӕр. Афтӕ Беслӕны теракты цы сывӕллӕттӕ фӕмард, уыдоны хъомылгӕнджыты пенсийыл ӕрвылмӕй ӕфтдзӕн 3000 сомы. Раздӕр ацы ххуыс истой ӕрмӕст ныййарджытӕ. Ӕрныхас кодтой сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн ӕмӕ улӕфӕны регионалон программӕйыл дӕр. Сарӕзтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Программа рассчитана на 2022, то есть следующий до 2025 года включительно. К 2025 году по программе охват желающих именно детей, которые хотят попасть в детские оздоровительные лагеря, будет составлять 100%. Это не стопроцентный охват всех детей в возрасте от 7 до 15 лет, но исходя по тому опыту, который мы имеем по желаниям, то есть это стопроцентный охват желающих детей попасть в лагерь. Ныхас кодтой фӕндӕгты тыххӕй дӕр. Цӕмӕй сӕ сног кӕной, уый тыххӕй 2005 азы Уӕрӕсейы фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй рахай кодтой 200 милуан сомӕй фылдӕр. Уыцы хцайы фӕрӕзтӕй кӕронмӕ сцалцӕг кӕндзысты Мамысоны фӕндаджы тъунел. Уымӕй уӕлдай, Фиагдонӕй Рассветмӕ фӕндагмӕ Ӕрӕфы районы цалдӕр уынджы. Дзырдтой, чъириты ӕппӕтуӕрӕсеон фестивалы тыххӕй дӕр ацӕудзӕн дыууын ӕмӕ дыууын ӕхсӕзӕм сентябрмӕ. Это большое туристическое событие, потому что до этого те мероприятия, которые мы проводили в рамках фестиваля пирогов, они не были столь масштабными. В этот раз мы выводим мероприятие на всероссийский уровень, его посетят блогеры, туристы, туроператоры со всей России. И мы будем надеяться, что это мероприятие получит хороший отклик среди гостей фестиваля и будет масштабироваться в дальнейшем. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ, паддзахадон автоинспекцийы минӕвӕрттӕ, Уӕрӕсейы транспортмӕ цӕстдарды ӕмӕ профилон министрады специалисттӕ дарддӕр аразынц рейдтӕ. Бӕрӕг кӕнынц ӕхсӕнадон транспорты санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ шофырмӕ уа маскӕтӕ ӕмӕ антисептиктӕ. Бӕлццӕттӕ салоны хъуамӕ уой хихъахъхъӕнӕн фӕрӕзты. Домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдон ӕфхӕрынц административон ӕгъдауӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Масочный режим соблюдать строго. Вообще строго. Чтобы обязательно запас масок был и дезинфицирующие средства. Все понятно? Сӕйрагдӕр ӕнӕниздзинад. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуынц рейдтӕ. Дзуапдӕттӕг ведомствоты кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц ӕхсӕнадон транспорты санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Уымӕй уӕлдай кӕсынц шофыртӕм хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕ ласыны бартӕ ис ӕви нӕ. Сотрудники Ространс. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ маскӕты дарыны фӕткӕй уӕлдай сӕ хъус дарынц ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕ домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Уымӕй уӕлдай алы шофырмӕ дӕр хъуамӕ уа лицензи. Иутӕ йӕ райсынц, иннӕтӕм ахӕм гӕххӕтт нӕй. Ахӕмты кӕнӕм ивар. Куы бахъӕуа, уӕд дыккаг хатт дӕр ӕфхӕрд ӕрцӕудзысты административон ӕгъдауӕй. Абон Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени, транспортмӕ цӕстдарды службӕ, паддзахадон автоинспекци ӕмӕ республикӕйы транспорты министрады минӕвӕрттӕ сбӕрӕг кодтой, Рахизфарсы районы ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Рабӕрӕг дзы фӕткхӕлдтытӕ. Шофыртӕн сӕ фылдӕр уавӕр ӕмбарынц, маскӕтӕ дарынц, фӕлӕ сӕ иутӕ изӕрырдӕм раппарынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй тӕвд ӕмӕ ӕнудӕй стыхсынц. Ныртӕккӕ ахсджиаг у, цӕмӕй хъахъхъӕнӕм нӕхи ӕмӕ нӕ алыварс чи ис, уыдоны. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕны ӕмӕ къӕрцхъусдӕр ут. Ахӕм рейдтӕ арӕзт цӕуынц ӕппыныдзух, специалисттӕ та радон хатт зӕрдыл лӕууын кӕнынц, маскӕ дарын ӕмӕ социалон дистанци ӕххӕст кӕнын зын кӕй нӕу, афтӕмӕй та цард бахъахъхъӕныны хъуыддаджы ацы мадзӕлттӕ сты ахадгӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Богъиты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Джызӕл Дзӕуджыхъӕумӕ Эзмины гидроэлектростанцӕтӕ сцалцӕг кӕндзысты. Рацарӕзты руаджы сӕ тыхыл бафтдзӕн 8 ватты онг. Уый тыххӕй дзырдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады кусджытӕ Уӕрӕсейы энергетикӕйы министрады минӕвӕрттимӕ. Ныхас кодтой тыхдӕттӕг центрты рацарӕзты фарстатыл, уыимӕ чысыл ГЭС-ты саразыны мадзӕлттыл. Фидӕны иу ахӕм ГЭС фӕзындзӕн Беслӕны. Йӕ фӕрцы электрон тыхӕй ифтонг уыдзысты ног социалон объекттӕ ӕмӕ промышленнон районтӕ. Мамысоны курорты рӕзтӕн дӕр саразын хъӕудзӕн ног дӕлстанцӕ. В вашем регионе наша компания уже работает 4 года. Все это время мы разрабатываем схему программы развития электроэнергетики. И в настоящем времени мы встречались с главой республики, информировали его о планах по развитию, заложенных в программу, о фактически выполненных мероприятиях, о других острых вопросах и обращали его внимание на нашу деятельность и необходимость развития. Тыгъдӕттӕг системӕ зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕнын, цӕмӕй ӕнӕкъуылымпытӕй куса, уыцы фарстамӕ дӕр бӕрнон кусджытӕ се ргом аздӕхтой. Мы сегодня рассмотрели в этой части одно направление – это электроснабжение, которое является очень важным. Вы понимаете, что без электроснабжения никакая другая коммунальная система работать не может. Поэтому, воспользуясь случаем, еще раз обсудили, и каждый руководитель ресурсоснабжающей организации, это называется у нас территориальной сетевой организации, доложили о готовности, о ходе подготовки к отопительному сезону. Наиболее слабые места, опасно, аварийно опасные называются места, которые сложились уже за многие годы, на что нужно обратить особое внимание. Афӕдз иу хатт техникон специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц хӕдзӕрттӕ ӕмӕ фатерты газы кусӕнгӕрзтӕ куыд кусынц, уый. Адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, раст дзы куыд нӕ пайда кӕнын, пайда кӕнын куыд хъӕуы, уый, цӕмӕй фыдбылыз ма ӕрцӕуа. Авд мӕймӕ специалисттӕ федтой 30 000 фатеры. Уӕлдай ӕргом ма цӕмӕ здахынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Велена Брахановайӕн йӕ газы колонкӕ лӕууы химӕзилӕн уаты. Ӕнӕкъуылымпыйӕ кусы ӕви нӕ, уый бӕрӕг кӕнынц «Газпром» газораспределение Владикавказы специалисттӕ. Газы хӕтӕлты уавӕр бӕрӕг кӕнынц сапондонӕй. Куы сфынк уа, уӕд кусӕнгарз куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусы. Лӕмбынӕг кӕсынц колонкӕмӕ дӕр. Кусгӕйӕ туаггуыр тагъд судзы, уымӕ гӕсгӕ сыгъд газӕй фӕхъӕстӕ уӕвынӕй тӕссаг у. Поэтому необходимо. Дуары ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа хуынчъытӕ, уыимӕ ма вентиляцион канал дӕр, цӕмӕй агъуыстмӕ уӕлдӕф цӕуа. Стӕй агъуысты хъӕуы рудзынг дӕр. Уыцы ӕртӕ домӕн ӕххӕст кӕнын хъӕуы, колонкӕ химӕзилӕн уаты куы вӕрой, уӕд. Техникон лӕггӕдты специалисттӕ райдайынц кусӕнгӕрзтӕм ӕркастӕй, газы плитӕ ӕмӕ колонкӕмӕ. Гӕнӕн куы уа, уӕд къуылымпытӕ бынаты аиуварс кӕнынц. Ацы бинонтӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусы се фсӕйнаг шланг. Цы минут атондзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Се ргом ма специалисттӕ аздӕхтой, газы кусӕнгӕрзтӕй адӕм раст пайда кӕнынц ӕви нӕ, уымӕ. Еще я вот заметил, у вас на газовом кранике есть тряпка. На газовых, на запорной арматуре газовой ничего не должно быть вот в таком виде. Вообще ничего нельзя, этого делать нельзя. Так что, пожалуйста, не вешайте больше на краники тряпки. Авд мӕймӕ специалисттӕн бантыст 30 000 фатер ӕмӕ 14 000 хӕдзары фенын. Рафыстой 473 гӕххӕтты къуылымпытӕ аиуварс кӕныны фӕдыл. 457 кусӕнгарзы сыхгӕдтой. Планмӕ гӕсгӕ техникон лӕггӕдтӕ кӕнынц афӕдз иу хатт. Сӕ нысан у газимӕ баст фыдбылыз ма руадзын. Фӕлӕ, хъыгагӕн, адӕмӕй бирӕтӕ специалистты фатертӕм нӕ уадзынц. Бывает, что абонент не пускает. Вӕййы афтӕ ма адӕм техникон специалистты хӕдзармӕ нӕ бауадзынц. Уый та Уӕрӕсейы хицауады уынаффӕйы ныхмӕ у. Закъонмӕ гӕсгӕ пайдагӕнджытӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг ӕрбауадзой специалистты, цӕмӕй кусӕнгӕрзтӕм ӕркӕсой. Адӕмы зӕрдыл ма специалисттӕ ӕрлӕууын кодтой, газдӕттӕн кусӕнгӕрзты техникон лӕггӕдтӕм бадзырд бафыссын афойнадыл кӕй хъӕуы, уый. Уыцы гӕххӕтт куы нӕ уа, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ хӕдзармӕ газ мауал уадзой. Хуастауты Алина, Дана Малышева, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет сӕрмагонд ахуырты фӕлгӕты бацӕттӕ кӕндзӕн ирон театрӕн актерты. Фӕсивӕдӕн ахӕм фадӕттӕ сарӕзта Хӕдарцаты Махарбег. Ныр дыккаг бон абитуриентты взарынц алыгъуызон фӕлварӕнтӕй. Факультеты цы 10 лӕвар бынаты рахай кодтой, уырдӕм равзардзысты курдиатджындӕр ӕмӕ зӕрдӕргъӕвддӕрты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Сывӕллон куыд кӕны, афтӕ ма дӕхи дар. Цӕстыфӕныкъуылдмӕ фестын тӕрхъус, уӕртджын хӕфс кӕнӕ рувас, уыимӕ ма архайын ӕнӕуынгӕ дзауматимӕ. Суинаг актертӕн сӕ фӕлварӕнты дыккаг къӕпхӕнмӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг хӕслӕвӕрдтӕ. Абитуриентты хсӕн у Уӕлгӕсты Эллӕ, каст фӕци биологон факультет, фӕлӕ йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ чызг йӕхи уыдта сценӕйыл. Ацы аз ын йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнынӕн фӕзынд фадат. Чысыл-ма куы уыдтӕн, уӕд-иу мӕ мады мадимӕ арӕх кастыстӕм театрмӕ. Мӕ уым бауарзтон, раст куы зӕгъон, Гӕбуты Жаннӕйы. Театры мидӕг адӕймаг йӕхи раргом кӕны, цы адӕймаг вӕййы, уымӕн. Фӕлтӕрдджын артисты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фидӕны ирон театрӕн кад ӕмӕ намыс чи скӕндзӕн, уыдонмӕ хъӕуы лӕмбынӕгӕй кӕсын. Ныр дыккаг бон сӕрмагонд къамис сӕ курдиатӕй уӕлдай бӕрӕг кӕны фӕсивӕдӕн сӕ иумӕйаг уагахаст ирон аивадмӕ. Тынг зын у ӕрыгон фӕсивӕды хсӕн абон ахӕм фӕлварӕнтӕ куы дӕттой, уӕд сӕ курдиат раргом кӕнын. Уымӕн ӕмӕ чи фсӕрмы фӕкӕны, чи уыцы уӕндонӕй нӕ рацӕуы сценӕмӕ, уымӕ гӕсгӕ махыл ис стыр хӕсӕвӕрд, цӕмӕй уыцы фӕсивӕды хсӕн равзарӕм хуыздӕрты хуыздӕртӕ. Йӕ цӕстыты цӕхӕр кӕмӕн ис, курдиат кӕмӕн ис, чи зоны, уыцы курдиат ис арф ӕмбӕхст мидӕгӕй ӕмӕ мах хӕс та у уыцы курдиат райхалын, раргом кӕнын. Хъӕугӕ кадртӕ театрӕн цӕттӕ кӕндзысты аивӕдты факультеты. Ӕппӕт хӕрдзтӕ йӕхимӕ райста ӕхсӕнадон архайӕг Хӕдарцаты Махарбег. Ӕдӕппӕтӕй рахай кодтой 10 лӕвар бынаты. Ирон театры разамонӕг Уалыты Гиви куыд зӕгъы, афтӕмӕй ирон къордимӕ ӕнгомӕй архайдзысты театры артисттӕ. Ам сын уыдзӕнис сӕхицӕн бынат, кӕм кӕндзысты репетицитӕ. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ ирон театры сценӕйыл цыдӕриддӕр спектакльтӕ цӕуой ӕмӕ кӕмдӕриддӕр се ххуыс хъӕуа, уым уыдон уыдысты фыццаг бынат. Курс уыдзӕнис уымӕ гӕсгӕ тынг цымыдисаг, уымӕн ӕмӕ театр, театримӕ уыдзӕнис сӕрмагондӕй баст. Тагъд рӕстӕджы ирон театры артисты рӕнхъытӕ фидӕны чи фӕхъӕздыгдӕр кӕндзӕн, уыдоны нӕмттӕ бӕрӕггонд ӕрцӕудзысты. Афтӕмӕй театры репертуар ӕмӕ авналӕнтӕ кӕндзысты уӕрӕхдӕр. Калоты Дзерассӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕрмагонд федералон проектты фӕрцы Кировы район аив кӕнынц уынгты ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕтты. Ног кӕнынц фӕндӕгты уӕлцъар, ивынц уынгты цырӕгътӕ ӕмӕ донуадзӕн хӕтӕлтӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Алексей Артемьев ныр бирӕ азты дӕргъы кусы электрон тыхы телты монтажгӕнӕг инженерӕй. Йӕ куыст афтӕ бирӕ уарзы ӕмӕ йӕ кусӕг къордимӕ Уӕрӕсейы цы къуымӕй нӕ ракастысты, сӕ куысты фӕдыл ахӕм нӕ баззад. Ныр специалисттӕ кусынц Цӕгат Ирыстоны. Ам хъуамӕ нӕ республикӕйы 11 хъӕуы уынгтӕм бауадзой рухс. Прекрасные фонари. Тынг хорз цырӕгътӕ. Кусӕм уынгты рухс ауадзыныл, электрон телтӕ уадзӕм. Иудзырдӕй адӕмӕн рухс лӕвар кӕнӕм. Ацы телтӕ 30 азы бӕрц фӕлӕудзысты, сты тынг хъӕддых ӕмӕ фӕразон. Бирӕ алыгъуызон цырӕгътимӕ куыстам. Сымах цырӕгътӕ дӕр ӕвзӕр не сты. Елхоты тыхджын дымгӕ ӕмӕ тӕрккъӕвдатӕ бахъыгдардтой электрон тыхы телтӕ. Ныр сын фӕзынд гӕнӕн ӕмӕ амал Кировы номыл ӕмӕ Сӕрибардзинады уынгты телтӕ раивын. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ къухы бафтдзӕн ӕмӕ куыстытӕ фӕуыдзысты. Ӕххӕст сӕ кӕнынц федералон программӕты фӕрцы. Сӕ фӕлгӕты раивтой донуадзӕн хӕтӕлтӕ дӕр. Нӕ доны трубатӕ дӕр ивынц, фӕндаг нын аразынц, цырӕгътӕ нын кӕнынц. Ма гъер уымӕй хуыздӕр цы хъуамӕ уа? Адӕммӕ ахӕм цӕстӕнгас кӕд ис, уӕд дарддӕр дӕр цӕмӕй тӕрсӕм? Кӕд нӕм афтӕ цӕстӕнгас уа, уӕд. Ӕппӕт куыстытӕ нымад чи фӕуыдзӕн? Ныр Ленины номыл уынджы фӕндаджы уӕлцъар раивтой, фӕзынд дзы ног цырӕгътӕ дӕр. Фӕстаг рӕстӕгмӕ хъӕуы мидӕг бирӕ арӕзт ӕрцыд. Цыдӕриддӕр нӕм сарӕзтой, цыдӕриддӕр бакуыстам, уыдон иууылдӕр кӕнинаг уыдысты, уымӕн ӕмӕ уже рагӕй нӕ уыдысты цалцӕггонд, нӕ фӕндӕгтӕ дӕр, нӕ тротуартӕ дӕр. Хуыцауы фӕндӕй иннӕ азмӕ дӕр цыдӕр пълӕнттӕ и, цыдӕртӕ кусӕм, хъавӕм уыцы программӕтӕм гӕсгӕ, мӕнӕ сӕ кӕд нӕ къухы бафтиккой, уымӕ. Районы алфамблай хӕрзарӕзт ӕмӕ аивгӕнӕн мадзӕлттӕм уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы. Федералон программӕ «Формирование комфортной городской среды» ӕмӕ «Комплексное развитие сельских территорий»-йы фӕлгӕты ма фидӕны фӕнд кӕнынц ноджы иу спортивон фӕз скӕнын. Уыимӕ иннӕ рӕтты дӕр раивын у фӕндаджы уӕлцъар. Гӕззаты Зӕринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрӕфы районы цӕрджыты хатгай тагъд ӕххуысы къаретмӕ сахатгай ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъӕуы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй медицинон кусджыты сӕ хӕдтулгӕты артаг ныккӕнынӕн бахъӕуы 65 километры дарддӕр ацӕуын, суанг Ӕрыдоны районы Нарты хъӕуы онг. Цӕмӕ сӕвзӕрд ахӕм уавӕр ӕмӕ фарста иуварс кӕныныл куыд архайынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Тахъазты Ритӕ ныр дӕр йӕ кӕуын тыххӕй уромы. Сылгоймаг кӕсы йӕ рынчын хӕстӕгмӕ. Арӕх ӕй бахъӕуы тагъд ӕххуысы службӕйы минӕвӕрттӕм дзурын. Кӕд медицинон кусджыты къорд уыцы рӕстӕг хъӕуы вӕййынц, уӕд рынчыны дуармӕ балӕууы. Фӕлӕ афтӕ дӕр рауайы, ӕмӕ цӕрджыты сахатгай бахъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын машинӕмӕ. Чи зоны, исчи зӕгъа, ӕмӕ специалисттӕ сӕ куыст нӕ зонынц, кӕнӕ та рынчынты бӕрц дзӕвгар кӕй у, уый ӕфсон скӕна. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дохтырты сӕ хӕдтулгӕйӕ артаг кӕнынмӕ бахъӕуы Лескены 65 километры дарддӕр ацӕуын Нарты хъӕумӕ. Мы не могли давление. Йӕ туджы ӕлхъывдад ӕрхауд, фӕуӕлдӕр кӕнын ӕй нӕ бон нӕ уыд. Фӕдзырдтой тагъд ӕххуысы службӕмӕ. Йӕхимӕ куы рцыд, уӕд сӕм ногӕй бадзырдтон, нал нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, кӕд мыййаг ӕндӕр искӕй се ххуыс тынгдӕр хъӕуы, уый тыххӕй. Ӕрмӕстдӕр мӕ фӕнды базонын, чи рахаста уыцы уынаффӕ. Куы рабӕрӕг, афтӕмӕй Лескены нӕ, фӕлӕ ма Мацутӕйы дӕр. Уырдыгӕй дӕ фӕндаг дарддӕр у. Ахӕм уавӕр канд Лескены не взӕры, фӕлӕ ӕппӕт Ӕрӕфы районы дӕр. Нырма ницы фыдбылызмӕ расайдта, фӕлӕ йын бирӕ нӕ хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕм ӕвзӕры фарст. Тагъд ӕххуысы машинӕ артаг ныккӕнынмӕ Нарты хъӕумӕ схардз кӕны бензин 30 литры онг. Уӕд ма йӕ пайда та цӕй мидӕг ис? Обращались Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ нӕ хъаст хастам. Куыд нын загътой, афтӕмӕй рӕстӕгмӕ уавӕр у. Тендер рамбылдта Ӕрӕфы районы тагъд ӕххуысы ӕппӕт машинӕтӕ артаг кӕм исынц, артагӕй ифтонггӕнӕг ахӕм станцӕ. Цӕрджытӕ тыхсынц, ныртӕккӕ уавӕр афтӕ зӕрдӕхсаинаг кӕм у, уӕд ма зымӕджы та куыд уыдзысты, зӕгъгӕ. Не сфӕлдыстадон къорд бафӕлвӕрдта сбӕрӕг кӕнын, Лескенӕй Нарты хъӕумӕ цасмӕ бахӕццӕ вӕййы хӕдтулгӕ, уый. Куыд разынд, афтӕмӕй 65 километры сӕрты ахизынӕн бахъӕуы сахатӕй фылдӕр. Уый дӕр ма рог хӕдтулгӕйыл. Уӕдӕ тагъд ӕххуысы машинӕтӕ ацы фӕндагыл фылдӕр цӕудзӕн. Республикон клиникон рынчындоны минӕвӕрттӕ уавӕрмӕ цы цӕстӕй кӕсынц, уый базонынвӕнд скодтам. Куыд нын загътой, афтӕмӕй июны кӕрон баивтой, артагӕй цы куыстуат ифтонг кодта, уый. Уый фӕбӕрӕг бензины хӕрзхъӕддзинадыл. Любой экстренный вызов Цыфӕнды хуыз бакӕнынӕн дӕр бахъӕуы дыууын минуты онг. Лескены цы уавӕр сӕвзӕрд, уый тӕссаг куы уаид, уӕд сӕм баххуыс кӕнынмӕ арвыстаиккой Цыколайӕ санитарон хӕдтулгӕ. Тагъд ӕххуысы станцӕйы разамынд архайы тагъд рӕстӕджы фарста аиуварс кӕнынмӕ. Фӕнд кӕнынц Цыколайы ӕрӕвӕрын артаджы бынаты ивгӕ станцӕ. Афтӕмӕй-иу къаддӕр рӕстӕг бахъӕудзӕн, рынчынтӕм дӕр афойнадыл ӕмбӕлдзӕн ӕххуыс. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзапарты Георги, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд инклюзивон ахуырады фарстаты фӕдыл координацион совет. Абон уыд йӕ фыццаг ӕмбырд. Архайдтой дзы ахуырады управлениимӕ Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды уӕнгтӕ. Уымӕй уӕлдай психологон центр «Доверие», ресурсон центртӕ кӕм байгом, уыцы скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты разамонджытӕ. Дзырдтой ахсджиаг фарстатыл се хсӕн сывӕллӕтты ахуыры ӕууӕлтӕ, ахуырадон чингуытӕ ӕмӕ специалистты дефицит. Ӕмбырды кӕрон фӕндаггон картӕ, уым фӕнысан кӕндзысты райхалинаг фарстатыл куыд бакусӕн ис, уыцы фӕтк. Одна из, наверное, главных. Фыццаджыдӕр зӕрдӕхсайы инклюзивон ахуырады фарстатӕм алывӕрсыг фӕкаст. Ацы координацион совет дӕр уый фӕдыл арӕзт у. Инклюзивон ахуырады размӕ вӕрд хӕстӕ, аиппытӕ, фӕзилӕнтӕ ӕмӕ фидӕн аразгӕ уыдзӕн советы уӕнгтӕй. Цы фӕрӕзтӕй пайда кӕндзыстӕм, ууыл дӕр ахъуыды кӕндзыстӕм. Ныхас кӕнынмӕ стӕм цӕттӕ, уӕлдайдӕр йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты ныййарджытимӕ. Цӕттӕ стӕм алы хуызы ӕмгуыст кӕнын, фиппаинӕгтӕ ӕмӕ хъӕппӕристӕ исынмӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Столф ТВ-йыл ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонты уӕхи фӕндиаг арвитут.